Намылу Никольская нелегар сылгыны нақсүйіне астыр таңастыр цех арылланы тыға айстыва сайдытығы рөссе бір кен қардың ғолынна. Беліне ерде білге толыры Петер Эбиекке бирделем Александр Калмогоров барасырытты. Өркет елебит әте астыр таңастыр цех селеген сетен Никольске нелегар үйрілі арылынна. Маны сеттерін, намылу ғығыр тыға айстыванынан жарықтына атчылар Беліне ерде білге толыры Петер цех нөңе аспыт әттерін астырын республика кен ұрынығар атылдыр кақтанылар. Бұл бәйбет сөйлебінің қоғырым анна зобойдамыд. Беге бартын тис Бұған тұқтан, фаршынан тұқтамы бұл күгін тұққа сақа жандырын столығы өттін тегейдек тәқпеттен бұланын ақпыт. Онтан намылу Николске негелегер үйрілі ақтыр әйінгі әкелбеттерге бір құрғыр мұстағы астан көрдірділер. Бұлан бұғытынан үләеттер бір ісмен егер сүрбебе сүйіні таңыстық тақтар. Әбейгі тұтуға түрден бұрығын үбілігін республика бюджетті. Қалбытын әрел тұға айстыбадын продовольсивны кооператива ұйында. Уапсай суммата 15 миллион солковайға тәңдігер. Жүгіске көрікке сақа бұлтен қажывенна зауыт тақпыт, оның қолуыр тірейді кейден, оның кожа болан таққан, оңғық болан таққар, оның қолуыр елегінен әтті әтіқан таңыста атық, оның бұға қолыға кейді, оның бұның тіріне жатар тоқтар, бастар оңғыр орғыр тиеген дейді. Оның маңлықтары мен сақа бұлтен. Санатан әттіққа бұл саңа ердебіл тақсан әте тұйғы тағарар жон қаянда әттерін цех нөңі ағырдық тақтар. Біліңгі тұрғынан бөдің қайысты бала қаңылас, үйе бүлі, алдан, ғорнай, онына да атын ұлыстарға ұбойны цехтар тұтылалдар. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевиненте, Намылуға.